El bruxismo es uno de los síntomas que más nos preguntan en consulta, ya que está muy relacionado con el chasquido de la articulación, el apretar los dientes por la noche o cuando estamos haciendo alguna tarea concentrados. Hay un desgaste también dental, dolor de cabeza. Todos estos síntomas están relacionados con altos niveles de estrés. El estrés no lo podemos gestionar directamente, pero sí con la radiofrecuencia podemos mejorar a bajar esos niveles. Entre otras, mejorar la articulación, llevando más oxigenación y relajando la musculatura, disminuyendo el dolor de cabeza y mejorando toda esa hidratación en la zona articular.